nta vare nta match aho isigeze nta terambere nta technology nta na kimwe dufite ntago twaba dufite stade nziza tukaba dufite amakipe meza tukaba twitegura no kwakira imikino ikomeye kandi tudakoresha vare rero ni bimwe mu ntego ihambaye abo bari kurebamo cyane cyane federation na ministère noneho hano harimo n'aba instructeurs ba vare bakomeye. Salma Radia Mukansanga yavutse mu mwaka w'1988 yari umusifuzi w'umupira w'amaguru mpuzamahanga ufite inkomoko mu gihugu cy'u Rwanda. Salma Mukansanga yavukiye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi ari naho yakuri. Afite impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'ubuforomo n'ububyaza yakuye muri kaminuza ya Gitwe yo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Mukansanga akiri mu mashuri yisumbuye yifuzaga kuzaba umukinnyi wa basketball nk'uwabigize umwuga. Salma yatangiriye urugendo rwe rwo gusifura ubwo yigaga mu mwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye ku kigo cya Seven Sade Paul Musanze mu mukino wa nyuma w'irushanwa ryari ryateguwe n'ubuyobozi bw'ikigo. Uyu munyarwandakazi yatangiye kugaragara mu mwuga wo gusifura umupira w'amaguru mu gikombe cy'isi gitegurwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi hose FIFA cyabaye mu mwaka wa 2018 mu gihugu cy'Uburusiya kigatwarwa n'igihugu cy'Ubufaransa. Salma umukino waje gutuma yamamara no umukino w'igikombe cya Afrika cy'abagore cyabereye muri Congo Brazzaville mu mwaka wa 2018 ubwo umukino wahuzaga Nigeria y'abagore na Tanzania y'abagore. Uyu musifuzi mu mwaka wa 2022 yabaye umugore wa mbere ukomoka ku mugabane wa Afrika wasifuye mu mukino wa nyuma w'igikombe cy'isi cyabereye ku mugabane wa Aziya mu gihugu cya Qatar. Kugeza amagingo ya Mukansanga Salma Radia yatangaje ko yahagaritse umwuga we wo gusifura bivuye mu cyemezo cye bwite. Ibyo byose yabigarutseho mu gitondo mu kiganiro cyo kuri uyu wa kabiri tariki 22 Ukwakira umwaka wa 2024 aganira na radio B&B. Ni nansoreje amazina ni yandi nk'ibisanzwe Prince Mutabazi wakoze kumva ibyo naguteguriye. Iyi ni Kasuku Media. Ukomeze kuryoherwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ugire byiza naho buta.